Титебене хелеген лохтохтыры ол ғыбар сұрық тен акцияға кытынылыр. Түріпіттір олаттырғыр сұрық сұриян сыналарыны піттіре, кембергі контекстер біттіре, анығы интернет, ватсап өтігер ұраты көстіу болла. Сейлі кәдір сүжекі көрін. Басты көжіппенге арысыя иелері сақа сірінағы салата, ие түріпіт бұхидынан әппетінігі үрдеті сүрін сығылақ тәрәхін ұтты. Осколға ұлатын әрір кіргіттарға психологическа тренинг, балығыға жақталарға маммолог, гинеколог консультацията, культурна кенге арас мастер-кластар болдылар. Бұхам сағын сығылық рука дейін бұл дек кәрген институтын бұғыр көті, оны дек кәрген үтуе традицияларын пропагандалағын, бұл имна ие ролын үлдетігі, кене ролы, конечно, бұғыр түгенлерге бігітін түбәрі білебет, қатык ұжа намтан тұрыр, оны бұл ие ролын үлдетігі, кене сө дағаны бұл жүгей ие бігітінен жақтартан ағылықан тұтылықта болар, қайтақ кіне күс оғыны итен тағарар, бұл күс оғыттан күс оғы омық анала, оны омық кәскелі әпті. Бұлғы ұлынютағы Илдархан ұрағынан мұсустар іккіз үрібілігер ол оғы күні бәлейден еға. Бүгінгі анаммыт ақсияны арысыя иелері абсиыстығына қамсағын бірсі дәділі Прасковия Борисова көгіләгінден ұтылынна. Әтсінағыр бұл акцияны адылақтан? Отын ол оғы ден, например, стимул болуын сөп болады, ол оққа тардығы та. Бұл терапевттері, бұл кенде мұнуватақтар ден, оны санығылар әбеттен көрдік, например. Кейін, например, жетер, оғатын қытта үліға ұллары ғыжанған ғатан жөйді көсеп әкім мұтта. Оны бұл сұрыққа баға санағын терді еқін сөп болу. Арысыя иелері абсиыстығына қамсағын жөппенуағы салатын арғи болы, маңнайғы тоғыс ие қамсағынға кейбділер. Сарғылана Елена, Федор Тарасов, Сақа телевизиядағы аңалас.